Penelopa je znala da se najveći povratak ne događa preko noći. Za veliku pobjedu potrebno je strpljenje i savršen plan. Kažu da tkanje smiruje. Lažu. Oho, Penelopo, još tkaš. Kada ćeš isplesti nešto za mene? Ne mogu isplesti samo iznos. Da, idemo barem na jedno piće. Već ima mir. Zove se strpljenje i pri kraju. Dobro. Ja da sam ti, ne bih čekala muškarca. Meni svi čekaju. Ja da sam ti, bila bih tiho. Vrijeme brže prolazi kad imaš plan. A ja sada idem obaviti zadnji zadatak koji mi je ostao. Penelopa Planer, tvoja je tiha snaga. Upiši svoje ciljeve, upravljaj svojim vremenom. Neka tvoj plan bude jači od svakog vjetra. Penelopa Planer, vjernost je jednostavnija kad je organizirano.